Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai syedara-syedara lôn mandum nyang saboh peujuangan deungon lôn. Lôn keuneuk sampoe bacut haba nyang ka saban-saban ka lheueh tadeungoe, nyang saban-saban ka lheueh takalon bak-bak video. Nyang ka lheueh deungoe geupeugah haba di Mundakri Manah. Memang óh tadeungoe ka lagée ujak, ka lagée tajak ulée u yue óh tadeungoe gobnyan peugah haba. Sabab óh takaji dari dasar tanyoe peujuangan, dari geutanyoe meusumpah tapeuduek jaroe ateueh Quran, talafai uqsimu billahi qabidhan biyadi sampai habéh. Nyawöng ulôn, harta ulôn, teunaga ulôn, pikeran ulôn, mandum-mandum nyan tasumbang keupada peujuangan. Keupeue man tasumbang teunaga, pikeran, teunaga, nyawöng teuh, sampai trok bak darah untuk demi beujeuet tacok tanoh indatu teuh nyang ka lheueh geupeuduek di nèk tu di jameun beujeuet tapeukong lom lé Allah teuma cit. Tapi óh takalon jinoe, óh takalon jinoe neubuet geutanyoe ngon neubuet awai jiôh that perbedaan. Meunyoe kheun dalam pepatah, meunyoe bak péng duroh janggot, meunyoe bak brot duroh misé. Hai takalon haba barosa nyang ka lheueh geuucapkan, nyang ka lheueh geukheun di Mundakri Manah. Jinoe Kapolda nyang ba Wahyu, Pangdam nyang ba Hasanah. Teuma nyan neuci pike lé meunyoe geutanyoe sidroe ureuëng peujuangan nyan haba tapeugah. Nyan haba tapeugah Kapolda ba Wahyu, Pangdam ba Hasanah. Nyan nyoe haba sidroe peumimpin. Nyang keujeuet geutanyoe tameulakée nyoe pih bék salah-salah bak meulakée. Apabila salah-salah bak tameulakée nyoe, Allah Taala seumaken laknat geubri geutanyoe. Kon nikmat nyang geubri laknat. Jinoe talakée nyoe, talakée jih, lakée meurdehka, lakée pula, lakée pulen, geutanyoe mandum-mandum bak manusia hana lé tameulungkat bak Allah. Apabila tanyoe taneuk meulakée nanggroe beujroh dan beugét, beumakmu, beumaséh lagée reuncana geutanyoe nyang ka lheueh jameun tapeubuet, peutoe droe ngon majlis taklim, peugét mandum-mandum teumpat majlis taklim. Nyoe kon droe teuh mantong zalim, kiban cara tameulakée bak Allah. Ci peugét droe lé, peujroh droe lé, baru jeuet tameulakée bak Allah, Allah akan geubri apabila tanyoe hana tuwoe lé keu gobnyan. Jinoe peugah nyoe peugah jih, dum lakée nyoe lakée jih, droe teutap mantong zalim. Hanya tameulakée bak manusia, ka kon lé tameulakée bak Allah. Peue talakée bak awaknyan meurdehka, ci peutoe droe ngon ulama, ci peugét mandum-mandum teumpat majlis taklim mandum. Ci ngieng meurdehka nanggroe poh nyan. Nyoe bahkan lom peugah haba mantong ka sisat tanyoe. Ka tapeugah awaknyan ba Wahyu, Pangdam ba Hasanah. Ci yue afai malaikat 10 ulée, soe nyang ba Wahyu. Afai malaikat lé meunyoe peureulée taneuk masalah Wahyu, taneuk peugah masalah Wahyu. Bék peugah manusia ba Wahyu, hai tadeungoe. Jana reuloh geutanyoe ureuëng peujuangan mantong. Jinoe neuci kalon, neuci kalon keudroe neuh seumeunjak peurdamaian putra nyang kana teuduek saboh keusimpulan dari peurdamaian geutanyoe putra. Bahkan lom geutanyoe meutamah hina dan hina. Ubena mandum-mandum teuntra, keumantan GAM mandum-mandum jinoe, mandum payah jak u glé, payah jak u blang. Putra nyang akan talakée, putra nyang akan tapeubuet, seudangkan jinoe teuntra droe mantong meusiseue dum. Bék asai kana keu pruet droe jinoe ka jeuet. Asai kana peunoh kanèk bu droe ka jeuet. Nyoe teuntra-teuntra nyoe hana soe teumike lé meusaboh pih. Pane meurdehka nanggroe lagée nyan. Bahkan lé kaya deungon manusia ngon Allah Taala. Ka tadeungoe dari peugah haba, pakon keu jeuet peugah haba nyan nyang kaya keu manusia ngon Allah Taala. Ka tapeugah awaknyan ba Wahyu, Pangdam ba Hasanah. Pane na nyan, beutôi nyan ci teumike sigoe. Nyoe lôn peusan bak syedara-syedara lôn mandum dan rakan-rakan lôn mandum, tanyoe bék sampai teupeungaruh deungon haba-haba lagée nyan dan tanyoe bék sampai tapeuseutôt haba-haba nyang lagée nyan, bék sampai taikot. Sabab barokon geutanyoe watèe tadeungoe ngon, jinoe ho nyang ijak imum keunan tajak tanyoe. Meunyoe tandai jih imum igrob lapui, tanyoe tagrob lapui. Kon lagèe nyan cara adoe peujuangan, kon lagèe nyan aduen cara peujuangan. Peujuangan nyoe taat keu peumimpin nyang adé, nyang hana adé hana peue taat nyan. Biya pat watèe jih keudéh hana peue taat nyan. Geutanyoe taat nyang adé. Peumulia peumimpin nyang adé, taat keupada peumimpin nyang adé. Nyang hana adé hana peue peureulèe. Bèk meunyoe peumimpin igrob lapui, tanyoe pada grob lapui. Meunyoe peumimpin igrob lamon, tanyoe pada grob lamon. Bèk lagèe nyan. Meunyoe peumimpin igrob lapui, tanyoe beujeuet tatrek bèk lé igrob lapui. Dit na jai keureubeuen jamong ka meuribèe dum keureubeuen jamong deumi bak tapeugah droe ngon ata nyan baru jih. Tapi jinoe meureupah-reupah duek alam nyan. Yatim aneuk miet, janda ureueng inong, syahid ureueng dum. Ngon bak tapeusiblah droe ata nyan. Ih, dari dasar talafai uqsimu billahi ka bidam biyadi. Sampai habéh tafai. Nyawöng ulôn, hareuta ulôn, teunaga ulôn, pikeran ulôn, mandum-mandum nyan tasumbang pada peujuangan. Tapi jinoe pat na teuingat ata nyan meusidroe pih, meusaboh hana soe teuingat lé. Bahkan lom jinoe pat na proyek nyang rayeuk, teunama ka na péng meudua ribèe ka jeuet, sai ka na péng ka abéh. Nyang keu nyan teuga jinoe seumiké. Watèe-watèe ka hana lé péng, beubeudôh lé bacut, beupeunah lé masyarakat nyang keunong trom ngon masyarakat tu. Beubeudôh lé aneuk miet nyoe, beubeudôh lé aneuk miet jih, nyan sai ka putôh-putôh péng. Watèe peureulèe péng ka beubeudôh. Meuhana peureulèe péng hana beubeudôh. Nyan keu nyan teuga peusan lôn ngon syedara meutuwah hai. Hai rakan-rakan lôn, geutanyoe bèk sampai sesat deungon péng. Bèk sampai tanyoe meubalek kaedah deungon péng. Nyan nyang lôn harapkan sagai mandum-mandum bak mandum-mandum rakan lôn. Geutanyoe bèk sagai-sagai teupeungaruh deungon péng, bèk sampai tanyoe salah jalan. Bèk sampai tanyoe ka payah tajak ulèe yub deungon gara-gara hana péng. Nya, seumiké beujroh mantong. Jinoe seumiké sagai kiban cara tanyoe beutaturi droe teuh, beutateusoe droe teuh, nyang bahwa soe geutanyoe putra nyang hak peureulèe tapeubuet. Nyang peureulèe hak tapeubuet jinoe nyang keuh peutoe droe ngon ulama, peutoe droe ngon majelis taklim mandum-mandum, berarti tanyoe peue nyang talakèe akan geubri lé Allah. Bèk lé teupeungaruh deungon daya-daya laén nyan, bèk lé teupeungaruh geutanyoe. Berarti inoe mantong lôn peugah haba, singkat ngon padat, kadang-kadang teuk salah, lôn lakèe meu'ah. Kadang-kadang teupèh ureueng droeneuh pih lôn lakèe meu'ah. Memang manusia jih hana jiôh daripada keusalahan dan keusilapan. Nyoe beuna maklum. Cuma sagai pakon keu jeuet lôn peugah haba, kareuna lôn kalon video. Lôn kalon video, Panglima Mutaqi Manaf ka geupeugah awaknyan nyang bahwa yub hinan keuh roh lôn peugah haba. Hana lôn peugah haba. Si hana galak lôn peugah haba masalah-masalah bak video nyoe. Cuman sagai antara ka lôn deungoe nyang lagèe nyan geupeugah haba, kiban cara tausahakan rakan-rakan geutanyoe bèk sampai teupeungaruh deungon haba-haba nyang lagèe nyan dan pih bèk roh meuikot nyang haba-haba lagèe nyan. Kareuna pakon? Mandum-mandum tugaih bah wahyu nyoe na malaikat. Kon manusia nyang bah wahyu. Nyan bèk sagai-sagai deungoe. Berarti leubeh ngon kureueng lôn lakèe meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.